saranam buddham saranam gacchami, ghorot gele bo saranam gacchami, Tole Buddhore hoite amattun hi gora puribo? Dorshone jothajotho achoron gora puribo. Dhormore palon gora puribo. Jothajotho bhabe dhormo anudhormo jara protiponno guri onusar goron, ei tara prokrito pokke Buddhore poripan. Ei tara prokrito Buddho. Tara hi prokrito Buddho lage tara. Mane, ei je ami jara 19 shotabdito ei punyo kormo guribar ekkan sujog peye, dan guribar, sil palon guribar, bhabona guribar, mane, je ekkan sujog peye, ei sujogkan hi karone peye, tumi hobor poni? He? Ei je amar sroddhaban dayok, Babu Krishna Chakma, ei ebong tar poribar, ei poribar, ei ekkan punyo guribar sujog, ebong tumi jara eccho, tomar punyo guribar sujog, hi guri hobor poni? He? Ecche guri, karon ebong Buddho sason agede. Hi agede? Buddho sason agede. Buddho sason jodi no thake oi, tole Buddho no thebo, dhormo no thebo, songho no thebo. Oi ni? Buddho dhormo songho jiron jodi no thake oi, tumi are moni puja guribe. Aji to guribe, dan guribe. Sil palibar bhabona guribe. He? Paribe ni? No paribe ni? Ei je Buddho age, dhormo age, songho age. He? Buddho sason dhormo age de ebo. Ei je ei Buddho dhormo guribar, ekkan bor sujog guri de. Oi ni? Tole Buddho sason hoi hajar bojor? 5000 bojor. 5000 bojor. Buddho sason 5000 bojor. Tole bortoman Buddho sason palon gore 2568 bojor. Oi ni? 2568 Buddho bojor sole. Tole aro 6 bojor age Buddho sason. 2432 bojor. 6 bojor.